Musica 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 Grazie! Grande Iuri! Bravo Ross! Bravo Ross! Bravo Ross! Fehella! Toro! Dai Iuri! 1, 2, 1 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2 bravo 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 Andiò vuota più che sanno Andiò vuota più che sanno Cos'è? Bravo Giulio Bravo, bravo, arriva l'Euro Bravo, bravo, arriva l'Euro Bravo, arriva l'Euro Success! Success! Grande Franci! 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 bravo Iuri bravo Iuri no no un po' di meno prove 20 bravo Franci bravo Iuri bravo Iuri ho segnato il ciccione di merda bravo Iuri bravo Iuri bravo Iuri però bravo bravo Iuri bravo Iuri bravo. bravo Iuri bravo Iuri dare il giorno che lascia la me giovi tolite bravo